Hello guys, tujingkah thusoh chu ahe jong nom ding ahiuvin, ahelou jong nom ding ahiuvin. Na, tujingkah thusoh chu chulai a hi Facebook a, keng nite a kona hi akitahdoh na hi chi kahin koi in na, tujingkah a chun aumdan hi eihon ihet phah lou, ahe jong nom maithei ahiuvin, ahelou jong nom maithei ahiuvin. Chuin neokhat tuni hi ka background jong chom deu hitan, hijongle background chu athupi pon, athu le la joh chu thupi ahin na, hijeh chun athu le la pa joh chu thupi in ngai jou tiuvin, chua hi kasei nom chu ahi a le. Tujingkah chun Noney langa hin nasatah in kikaptona aumin, hichu kikaptona chu ahile, ihetsau ahiuvin, hijeh chun live video in hung sei khel khel pong katin, thu jouse, het jouse, simo sei sei jeng ding ahipon. Amaho lamkai bou hin sei ing katin, eiho lamkai hi sei jong hin sei da phot ing katiuvin, tujingkah chun kikaptona hi nasa deu tah um ahiuvin ahi. Chua thu kimu dungjui chun amaho hi kisukha, athi jong hi mi thum jen um ahiuvin na. Chi gel a le, amaho hin phatseh a hi Kuki chate hi amaho hin tha ding mat ding alung ana gel jing u, Kuki chate hi amaho hin, iti phat hijongle, a in le lou eina halpeh jing u hinla, eihon chua chun imacha ibol pouvin, imacha itong pouvin hinla. Tujingkah chu kikaptona ana umna chun amaho lang jong hi mi thum jen hi thi, athi ati thu akija hi kipa um tah ahi na, tabang thu le la ho hi gahet na le kipa um mama jeng in, ajeh chu eiho lang thi le manna thu ikija teng le lhaset muiset ahilou le thangtom nan akidim in ahilou le, mi sinmo nan akidim in hinla, thil khat hung, thil pha hin boldoh teng le vang koi sinmo mala le in kithangatpi um in chuban le kipana jong aum jin, hijeh chun tujingkah thu kipa, eiho mi tamtah a ding kipana ahin, mi athi mana chu eiho chu ipi ham, kipa ding ahilou le ne khuti ve, ne khati ve kiti ding ahin. Kei vang chu igalmi teu hi athi laise uva hi na, kei hi kakipa pa jeng ding ahin. Amaho athi laise uva kei hi kipana lentah kanei jing ahi. Ajeh chu eiho mi hijatpi eina thapeh uva, in le lou hijatpi eina halpeh uva, amaho bon kipah tah um thei le, eiho ipi dinga kipa da ding ham, eiho dinga chu tunia hi kipa thu hi ti tau te ve. Igalmite chunga galjona ti tau te ve na. Tuni ichan nau thu hi, chi neokhat hi kasei hin tin, amaho lang hi tuhin, Noney lang hi akho a le amaho boi lala maithei, amaho nong le athuna be khat be hin bol maithei hijeh chun kiging jing san um u tiuvin, mo va le le louvin ahilou le, i umnau chet uvin kiging jing san um u ti ti chu neokhat tunia, tujingkah thilsoh neokhat kahin sei hin tin, amaho lang hi tuhin aboi mama jeng in, amaho lang hi, akitongkha ho jong hospital alhut uvin chuban le, athi amang jong um kit nalai uvin, hichu hi tujingkah seilou thei kahipoi, chuban le kakipana jal ahilou le, kathangtom behseh a le, chijeh a chu tujingkah video kahin sem ahin na, hijeh chun chua chun seikhel ahilou le, nasei val le, ahilou le, tabang thu nasei e tipou tiuvin, ajeh chu amahon bon, eiho thi le manna hi, amaho hin, Facebook nasan ahilou le jat jat nasan a amahon bon. Hita eisuh viral thei uva le, eiho, amaho thi chunga ipi dinga, hitabanga hi thu kasei da ding ham na, hijeh chun neija da pou tiuvin, chi, neija da sahon support lang pang hi neiha bol jo uvin lang, igalmi teu ahilou le, igalmi tia thilbol khel nau ahilou le, eiho chunga ahahem nau chu hi ken kasuhsal thei dingin, nahon nei support jing nau kangaichan, hijeh chun nei support jing peh ding uvin kiti mun hi. Tuni video kahin sem chu chan chu in tan tin, seikhel seival um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin, imasang uva dinga eiho a hatna le khantouna le, kitoh theina le kilungtona hijo thei dingin Pathen in eiumpi jing u hen lang. Hijeh chun, umna chet un damsel in Pathen in eikoi jing tahen, tunia dingin jingkah ding hin chan chai tang o.